Bueno, salaos, hoy iniciamos nuestra ruta en la muralla de Lugo, testigo mudo de la historia de esta gran ciudad. Vamos a recorrer su camino de guardia observando todos los pequeños recovecos para dirigirnos luego a una de las mejores pulperías de la ciudad que nos la han recomendado. Y ponemos rumbo ya a la pulpería, que con tanto paseíto nos entra el apetito. La pulpería Lareira es un local muy acogedor con un ambiente rústico y tradicional. El pulpo se cuece en un bidón que tienen justo al lado de la puerta. Esta forma de prepararlo es típica de fiestas, ferias y romerías, y de ahí proviene su nombre. Como podéis ver, preparan las tablas de pulpo a feira de forma tradicional, como se ha hecho en Galicia toda la vida. Su pulpo tiene una textura muy tierna y sedosa. Y una vez que tienen preparado el plato, lo aliñan con sal, pimentón y un buen chorrito de aceite de oliva. Y ya ha llegado el pulpo a nuestra mesa, acompañado de los típicos cachelos imprescindibles en este tipo de ocasiones. Y untando como campeones, también hemos pedido chipirones. Pues ya nos hemos comido el pulpo y los chipirones, que estaban todo muy ricos, y estamos esperando a que nos traigan el lacón. Y ya han llegado los postres. Como ya sabéis, siempre estamos cuidando la línea. Y esta vez hemos pedido flan de café, cañas con crema y flan de huevo. Bueno, y acabamos de salir de la pulpería Lareira. Como habéis visto, el pulpo era fantástico. Aparte de la pintaza que habéis podido ver en las fotos, es que realmente estaba buenísimo. Os lo recomendamos porque está hecho a la manera tradicional, con mucho cariño y muy buen sabor. Y qué decir de las chicas de Alareira, que han sido simpatiquísimas, súper amables y nos han tratado fenomenal. Y con esto nos despedimos hasta la próxima, salaos. Un abrazo.